sha zingri nga ma ai. Wudang ntsa ten da de, mara sat kaw nan mu, shanhte a mara raw ya na she nan hpyi, Madu hpe zingri ai ni hta, ngai mung rai lam lawng ni ai. Ya ngai du ngai chye sai Madu e, ngai yin la ai. Ngai hpe hkap la, ngai hpe pawn la, du wa sai dai amyu hte, yu masai ai shut mara, raw dat ya le. Shi hpe hkap la, shi hpe tawn la. Mada lam bung ai masha hpung ni majaw, Madu hte nhtan shai zingri nga ma ai. Wudang ntsa ten da de, mara sat kaw nan mu, shanhte a mara raw ya na she nan hpyi, Madu hpe zingri ai ni hta, ngai mung rai lam lawng ni ai. Ya ngai du ngai chye sai Madu e, ngai yin la ai. Ngai hpe hkap la, ngai hpe pawn la, du a sung myit mahkra hte, ngai sai ten na shut mara, raw dat ya le. Du a hpang hkan nang na, nye a prat htum ten du hkra, n ging dan ting na sai hte, ngai hpe sharai. Shi hpe hkap la, ngai hpe tawn la, du a sung myit mahkra hte, ngai sai ten na shut mara, raw dat ya le. Hpe hkap la, hpe tawn la, du a sung myit mahkra hte, ngai sai ten na shut mara, ngai hpe sharai, jai lang ri. Lang bai, anhte Karai Kasang a mungga hte rau sha, chyawm hpawn la na matu hpaw hkang jaw ya ai Karai Kasang hpe nachying wa chyeju dum ai re. Ya anhte January shata kaw na December rai n du wa shi ai, November nang sha naw du yang, anhte kanu kana ni, tsawra hkungga ai kawa hpunau ni yawng hkra hpe yu kau dat ai shaloi, myi man ni wa manu mana ba mat ai, myi man hkrai rai mat ai. Nawku jawng sa yang dingdang ni ni mat ai. Yawng hpe yu yang, hku hkrai hkrai re ai. Dai ni lamu hpe gaw hpe, dai ni hpe mu ngai zawn hpe rai yang, gaw sawng mat ai hku rai nga ai. Yawng hkra ba mat ai. Ngu mu gaw, January shata kaw na ya November du hkra, anhte kangmaw bungli galaw ai lam shagu hta, hkumhkrang, bawnu, yawng ba mat sai anhte e, yawng ba sai ya ngai lu yang, yawng ba taw nga, myi man hkrai re. Ndai zawn re ai ten hta e, ya November shata, mungkan ting gaw ndai chyeju dum poi yu nna, yawng galaw wa ai ten rai nga ai. Ndai zawn re ai ten hta e, anhte shaning tup ba sai. Ba ai ten hta e ya gaw, chyeju dum na aten mung du wa sai. Anhte kanu kana ni myi man yu ai shaloi, chyeju byin lau lu dum na zawn n nga mat ai. Rai timung, ndai gaw ndai wat hta rai na re ngu shadu ai. Ya anhte Chyeju dum poi anhte nawku hpung na galaw lam tup bat lahkawng naw ra ai. Ndai hte bat lahkawng ra ai ten hta e, anhte chyeju dum na matu, chyeju dum ai Karai hpe, anhte gara hku hkungga sak jaw na lam hta e, nang ngai anhte a myit masin gara hku shajin na, ngu ai hpe, dai ni anhte rau sha jawm n-gun la, myit sawn sumru ga, ngu na shawng nnan saw majin yu hku re. 107 lang na Shakawn Kungdawn, daw kaji 1 mi anhte tingnyang up ma hti mat wa sai re. Ya kalang bai hti ga, 107 lang na Shakawn Kungdawn. Yehowa gaw mai kaja nga ai majaw, shi a chyeju dum mu, shi a chyeju htani htana e anga nga ai. Ndai gaw, ndai Chyum laika hte nnan re. Ya hte sha ngai hpe KBC ramma ningbaw wa, Chyum laika langai la wa ya rit, ngu tsun yang, shi wa ngai hpe Chyum laika langai ni la wa ya. Ndai gaw, hpung sha ni hpe n jaw shi ai da. Sara ni hkan la ai re ai da. Sara lang ai Chyum laika re ai nga. Ya ndai gaw, ndai hpe hti shaloi shi a chyeju htani htana n nga ai. Ndai gaw, chyeju lam mi tsun da hpe mu lu ai. Nkau Chyum laika gaw, English hku hpe mu yang, yu yang ndai gaw, chyeju dum ai lam n tsun ai, shakawn na lam tsun dan da ai re, ngu. Ndai hpe yu ai shaloi, chyeju dum ai, ngu ai ga hpe yu ai shaloi, ndai Hebre laika kaw na pru wa ai re, nga hpe mu lu ai re. Ndai Hebre laika hku na, adingtawk galai ga nga yang shi gaw, shakawn ai lam, shakawn shagrau ai lam, praise galaw ai lam re ngu hpe anhte mu lu ai. Rai timung, ndai praise galaw ai lam hta e, atsawm ai yu ai shaloi gaw, dai praise ngu ai lachyum gaw hpa baw ta nga yang, anhte yin la ai lam re, confess galaw ai lam re, hpe anhte mu lu ai re. Dai hpe, ndai confess ngu ai hpe yu ai shaloi, hpan lahkawng mu lu ai da. Langai mi gaw, Karai Kasang anhte a ntsa hta e gade ram kaja ai lam, galaw mat wa ai hpe tsun yu ai lam, yin la ai lam langai mi hte, anhte mara yin la ai lam langai mi ngu na hpan lahkawng mu ai hku re ngu. Dai hpan lahkawng kaw na, ya dai ni anhte Hkristan ni law malawng lang mat wa ai nambat langai, Karai Kasang anhte a ntsa hta gade ram kaja hkra galaw mat wa ai. Ya dai ni anhte myit ga yang shaning tup i, January shata kaw na ya November shang wa sai. Ndai ten du hkra, hpang de bai myit gaw dat lu ai shaloi, Karai Kasang anhte hpe gade ram kaja hkra lam woi mat wa ai, ngu hpe bai myit yu yang, dai myit yu shaloi hpa baw pru wa ta nga yang, mi na praise ngu ai pru wa ai. Dai praise a lachyum gaw, Karai Kasang anhte hpe gade ram kaja hkra galaw mat wa ngu hpe bai yu yang, hpa baw ta, chyeju dum ra ai lam de bai du wa ai re, ngu dai majaw, hpang hkan na, Chyum laika, ndai Revised Standard Version hkan de gaw, ndai praise a malai law malawng, thanks, chyeju dum ai lam hpe law malawng lang wa ai, ngu ai hpe, ndai gaw, grau na mu lu hku re, grau na ga shaka dingsa hta gaw anhte chyeju dum ai lam nau n rawng ai, hpa baw hpe grau tsun ai ta yang, shakawn na lam, Karai Kasang gaw anhte hpe, nang mali kata kaw na woi dun shapraw wa ai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe shakawn ga, shakawn ai, ngu ai dai hpe law malawng lang ai re, ngu rai timung, ya hkying hpang de gaw, dai shakawn ai lam hpe azin ayang bai yu ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam re ai majaw, hkying hpang de gaw, dai chyeju dum ai lam hpe gaw lang mat wa ai re, ngu hpe anhte mu lu ai re. Shing rai yang, anhte Kolose ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1, daw kaji 12 kaw na 14 hpe anhte rau sha jawm yu ga. 12 kaw na 14, nhtoi hta rawng nga ai chyoi pra ai ni a sali wunli a daw mi dagraw lu myit ga, nanhte hpe ging dan shangun ai Kawa kaw shakawn kungdawn na rai timung, anhte hpyi nem nga ga ai. Dai Kawa gaw nsin ahkang aya kaw na anhte hpe woi la nna, shi a tsawra ai Kasha a mungdan hta jashawn mi ai. Dai Kasha hte nan htingrai htingrat na lam hte yubak raw dat na akyu anhte lu la saga ai. Ndai 12 kaw na 14 kaw yu ai shaloi, Karai Kasang gaw, mi anhte Karai Kasang hte rau nga ai ten hta, manu mana pyaw ai, Tsun ga yang, Adam hte Ewa lam de rai du wa le i, anhte chye ai rai timung, premi myit yu ra ai lam langai mi nga ai ngu. Ndai tsap re ai manu mana pyaw ai kaw na, anhte Karai Kasang hte tsan gang mat ai. Nsin chyip re gaw anhte nang ngai nga mat ai kaw nna, Karai Kasang gaw anhte hpe nhtoi de bai shaw la ai. Madu Yesu Hkristu hpe shangai shapraw dat nna, dai ni anhte nsin kaw nga ai shinggyim masha ni hpe nhtoi hte shapraw ya ai, ngu hpe nambat langai mu lu ai. Nambat lahkawng hku nna gaw, Madu Yesu Hkristu anhte hpe shapraw la ai, nhtoi hte shapraw ya ngut ai hpang, dai ni anhte hte rau nga na matu, Chyoi pra ai Wenyi gaw nang ngai anhte hte galoi mung rau nga na matu, Karai Kasang gaw bai dat ya ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Nambat lahkawng rai sai, nambat masum gaw, ndai zawn re anhte nga ai aten hta e, nang ngai anhte ni ya na zawn re, rau sha, wa hkrum tsup let, chyeju shakawn lu na, akyu ara hpyi lu na, shada da kanawn masum lu na matu, nawku hpung hpe anhte hpe gawde ya ai. Ai, ndai masum hpe yu ai shaloi, nang ngai anhte chyeju dum ra ai lam, anhte adan leng mu lu ai. Rai tim, dai ni anhte asak hkrung nga ai ten hta e, ndai hpe chye gaw chye ai rai timung, malap kaw kaw re ai hpe anhte mu lu ai. Ya ndai anhte myit yu ra na lam re ngu hpe shawng nna, saw lajin yu ai. Nambat lahkawng hku nna gaw, ndai anhte chyeju dum ai lam, ya du na, wat lahkawng nga ai hpang, ye, 22 ya shani, anhte a chyeju dum ai, chyeju dum ai nhtoi re, ndai nhtoi hta nang ngai anhte shang lawm ai aten, gara hku anhte a myit masin hpe ya kaw nna hkyen lajang ra na ngu hpe, kaji mi n-gun ma jaw mayu ai, ngai ma n-gun la hku re, ngu ai. Anhte Kaina hpe yu ai shaloi, Ningpawt Ninghpang laika daw wa 4 daw ji 3 kaw na 5 hpe yu ai shaloi, Kaina hkungga hpe Karai Kasang n ra ai. Anhte yawng chye ai i, Sunday school nga mi chye ai gaw, sak hkat ai lam hpe i. Rai timung, ndai gaw anhte myit yu ra na lam gaw, Kaina lam hpe ngai kaji mi bai myit yu ai i. Kaina gaw bungli galaw ai, shi gaw hkai hkai ai namsi namsaw ni yawng hkra hpe lu nna shinggyim wa shaloi Karai Kasang hpe nawku daw jau ra ai lam re ai majaw gaw, ngai myit yu ai lam langai mi nga ai hku re ai, dai gaw n kaw ta yang, Kaina gaw shi bungli galaw ra ai, n-gun shadat ra ai, n-gun atsam shapraw ra ai, shapraw ra ai, dai hkrai sum hkrai sha shaloi ngai grai chye na wa ai. Ting jaw hkai yu shaloi dai e, ga ni shawng achye ra ai, ga ni achye ngut ai hpang ga atsam rai masit masawm rai galaw, myi awza ni, ya na anhte composing ni bang ra ai e, dat myi awza n bang sai re ai majaw, composing ni atsam rai galaw la rai na, atsam rai na bang ra ai, dai bang ngut ai hpang e, hkai bai hkai gat ai, nli gat ai hpang e hka ni jaw ya, shani shagu hka jaw mung n mai pyet ai i, hka jaw ai hten mat yang gaw byin mat ai ga, nli tum ni hten mat ai, n tu wa ai, ndai zawn re ni byin wa ai, dai kaw na kaba wa ai hpang, namsi namsaw ni hpe anhte mu lu ai hpang, hpa baw byin ai ta nga yang, ngai pyi chye byin ai gaw, anhte grup shan ta nga shaloi ngai hkrai hkrai da yang, masha ni sa yang, ngai hkrai da ai gaw, ngu mi hpa, ngai ngu ai rawng wa le e, ngai gaw da le, kai la ka la ka e, dai wa le e, ngai sayan ai Kaina mung dai rawng wa na re. Shi hkai ni hkai kai ja wa ai hta Karai Kasang gaw, kai, hkungga wa jaw mi, nga yang, shi a myit hta e, nang hkungga jaw na masa sa ngu le, ngu mi gaw, hpa baw ta nga yang, shi grai rai nang law dum ai, ngai galaw da re, Karai Kasang hpe jaw na, dai gaw le, dai gaw masa nga wa na, nhten ngu le, ngai ma dai hkaw chye byin ai re, nang ni sa wa re, hpung sara mi nga ye, dai, ngai hkai da re, shi ma hkai hkai re ye, shi ma hkai hkai re, dai ngai hkai da re, jaw ai, ngu mi wa anhte shinggyim masha ni a myit wa, dai hku re chye rawng ai, Kaina ma dai rawng ai majaw, rai na re, ngu na ma langai gaw dai na, tinggyeng myit rawng ai le, anhte ngai galaw da re, ngai kaman ai re, ngu dai wa rawng ai majaw, Karai Kasang gaw shi hkungga hpe n ra ai, ngu na, nga dai hku mu lu ai. Nambat lahkawng gaw, dai Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam de sit shang ai shaloi, grau na anhte chye byin ai. Karai Kasang anhte ntsa hta kaja lam ni law law re ai. I, shaning tup bai ni yu saga, kaja wa, nye ntsa hta grau na, ngai na ntsa hta grau kaja ngai hkam la ai. Ma mung lu ai, ra ai aten hta Karai Kasang gaw, aten dep galoi mung lajang ya ai. I, ma mung kaba wa ni hte ni hkam jang ngwipyaw rai na, kaba wa hpe mu yang, ngai grai chyeju hkam la hpe mu lu ai. Rai timung, kalang lang ngai Karai Kasang a magam bungli gun hpai ten na n baw byin ai ta yang, aput angun re ai ni law law nga ai. Rai law law nga ai, dai chyawm ya ngai myit yu ai yang, chyeju dum poi nhtoi de shang wa ai ten hta e, Karai Kasang gaw ngai hpe galaw shangun ai lam ni hpe hkrang hkrang ngai, dai ni, kahpawt jang ngai hpa shang wa sa ai e, pawsi pawsi hpe tsun ai e, anhte wa chye, aput angun, anyung anyang, rara hte galaw lai wa ni mung law law re. Bai myit yu ai shaloi gaw, anhte galaw lam gaw shut nga ai lam hpe anhte mu lu ai. Karai Kasang gaw, anhte gade shakut u, nang ngai anhte nawku hpung lam hta gade shakut u, nang aput apai, anyung anyang rai na galaw wa dat ai lam gaw, Karai Kasang gaw ra ai lam rai sai, ngu ngai ma mu lu ai. Ngai ma ya dai majaw, sharai nga ai hta, kaw hpa gaw tim, aput apai anyung anyang rai n byin na matu e ngai ma dai sharai, sharai. Nnam ni grai du ai, du galaw, galaw, galaw dat ya i, nnam ni hpe galaw, galaw dat ya rai timung, hpa baw ta anyung anyang nga u, ngai na gaw lu nga taw nga le i. Dai gaw ni, Karai Kasang a chyeju hkungga daw jau sit shang na lam hta anhte myit masin nambat lahkawng hkyen jang ra ai lam gaw dai re. Anyung anyang aput apai re lam n nga na matu, dai ni anhte tau hkraw na sadi la ga, ngu ai re. Nambat masum gaw hpa baw ta yang, reng dum ai. Masha gaw, ngai ma ga reng dum wa ai, ngu nga yang, wunzup wa nga ai na wa yang, masha mung hkum wa, sai wa la de naw. Oh, lu ba la bai nga le, sa ni ngai wa la de naw, lu ba la bai nga le. Dai anhte chye byin ai, na wa yang, shi gaw dai form hta hkrat mat yang, chye nga mat wa yang, reng dum wa ai. Dai ni anhte na kaw nga ai shani na na rai na sai, tsawra ai nu wa hpung sha ni yawng, htai n dang nga ai, dai kaw ngai rai na sai, yawng ting sum gaw, yawng gaw ngai hta grau hkre re jaw dai e. Ndai re aten hta, htai n dang hta nga ai na wa yang, baw byin wa ta yang, dai ni, ga hpung na, reng wa ai lam ni e, ting jawng nga wa na re, ngu ai, ngai ma grai reng dum wa ai, nang gaw nga re, na wa yang grai reng dum wa zawn, ngu mi wa hpa ta, dai ni anhte, chyeju hkungga sit shang wa ai lam hta e, anhte chye byin ai. Gade na she grau ai, wora wa she grau ai, dai hku re, reng dum ai lam hpe anhte kabai kau ra ai re, ngu hpe anhte mu lu ai. Nambat mali gaw hpa ta, tinang hkum tinang kam ai lam, overconfidence e, anhte hta grai chye byin ai overconfidence nga ai lam. Dai majaw Korinhtu laika, kasa Pawlu wa hpa tsun tawn da ta yang, Korinhtu laika daw kaba 15, 1 Korinhtu daw kaba 15 daw kaji 57 hta hpa tsun tawn da ta yang, Anhte a Madu Yesu Hkristu a jaw e anhte hpe padang jaw ai Karai Kasang chyawm gaw, a nga u ga law, she nga ai. Kalang nang, anhte confident nau law mat ai shaloi rai yang, ndai ngai galaw ai ngu ai lam law law re wa, Yesu Hkristu hpe malap kau ai lam ni dai ni anhte law law nga ai re, ngu. Shing rai majaw, anhte chyeju dum hkungga hpe anhte myit masin hta hkyen lajang ai shaloi, dai rai nga ai. Kashi tup ngai galaw dan da ai, dai mung ngai galaw rai sai. Ndai kaw ni anhte myit masin hta shamat kau ra ai lam hpe anhte mu lu ai re. Tsawra ai nu wa hpung sha ni, Noa hpe yu ai shaloi, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 8 daw kaji 20 na 21, Noa a hkungga hpe yu ai shaloi, ndai mali hpe anhte mu lu ai. Kaina na hkungga hpe yu ai shaloi, ndai mali shi hta n rawng ai hpe anhte mu lu ai re. Noa a hkungga hpe yu ai shaloi, tingnyeng myit hpe shamat ra ai, ngu ai hta, Karai Kasang Noa hpe shangun ai lam, Noa gara hku hkan galaw ai ta? Manya zawn hte shadu hkra, tinang hkum tinang hpe shagawm kau nna, Karai Kasang tsun ai hpe madat mara ai lam, anhte mu lu ai. Nambat Yang aput apai lam Noa hta n nga yaw, Noa nang galaw, tai, marang mung n chye htu hkraw, bum ntsa gaw manu mana kaba ai sanghpaw li shachyaw shangun ai, Noa asak hkrung lam hpe mada yu. Nang ngai anhte dan gaw tsun na hkan re ai e, Karai Kasang nang e manya sa hkum ai, rai na re. Rai timung, Noa asak hkrung lam kaw da, kachyi byin tsun ai, aput apai lam n nga ai, galaw dik dik re. Nambat masum, reng dum ai lam chye byin nga ai. Nambat mali, tinang hkum tinang over confidence, Noa hta n nga ai. Karai Kasang galaw, masha ni shi hpe manya jaw shadu ai. Rai timung, shi a kaw na, tsun ai hpe hkrak galaw lam hpe dai ni anhte mu lu ai. Dai ni na, anhte a myit ra lam gaw ndai re ai. Kaina hte Noa a hkungga, Noa a hkungga hpe shapu dat ai aten hta e, Karai Kasang gaw manu mana manang pyaw ai re ai majaw, na, htawm hpang e ya na zawn re hka kaba gaw galoi mung n galaw shangun na sai, mungkan ga hpe gaw n galaw na sai, nga na, Karai Kasang pyi Noa hpe gaw da, ga sadi jaw ai de du mat ai. Dai ni anhte myit ra ai lam, anhte hkungga, natu na 2017, nang ngai anhte yawng hkungga hkyen lajang ra sai. Ndai hkyen lajang ai shaloi, nye a hkungga gaw Kaina a hkungga re i? Noa a hkungga rai nga ni? Dai ni anhte myit sawn sum lu ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Yet ngai hti mat wa ai 107 lang nna, Shakawn Kungdawn laika daw kaji 1 hpe yu ai shaloi, Yuda masha ni Babulon hkan de, shanhte Egutu hkan de manu mana exile byin ai kaw na pru wa ai, wora gaw manu mana htawng bawng dung htawng rawng hkrum ai kaw nna, shanhte pru wa shaloi na, chyeju dum ai ga re. Dai chyeju dum ai ga gaw hpa baw rawng ai ta nga yang, Karai Kasang ra ai lam myit lahkawng rawng ai da. Langai mi gaw, hpa baw hpe tsun ai ta yang, Karai Kasang gaw shanhte hpe woi wa ai shaloi, nanhte chyeju dum nga na lam langai mi gaw, nye a ntsa hta nanhte sadi dum ra ai da. Nambat lahkawng gaw, nanhte a prat hta nanhte madat mara ai lam nga ra ai. Ndai lahkawng, ndai nanhte galoi mung myit ra ai, galaw ra ai lam re, ngu nna, Karai Kasang gaw shanhte hpe tsun tawn da hte maren, shanhte ma galoi mung tsun shagu galaw ai lam re, ngu hpe, ndai 107 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 1 hta anhte mu lu ai. Dai rai majaw, anhte gaw dai na myit mat wa shaloi, ya ten du ai shaloi, nang ngai anhte Karai Kasang hpe gara hku chyeju dum na, dai ni anhte chyeju madu Karai Kasang hpe gara hku chyeju dum na ta? Nambat langai, dai ni anhte n-gup hte chyeju dum ra ai da. Dai majaw ni, ndai Shakawn Kungdawn 107 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 1 gaw, galoi mung Karai Kasang gaw anhte hpe woi wa ai, bawng kaw na shaw wa ai, Karai Kasang re hpe n-gup kaw na galoi mung chyeju dum na matu tsun tawn da ai re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe chyeju dum ai, chyeju madu Karai Kasang e, n mai tsun ai i? N mai tsun ai i? Nau n mai tsun htawng ai i? Kadai mung nau n hpaw hkan ai rai majaw, dai ni anhte tsun ging ai. Nambat lahkawng, dai ni anhte nawku jawng de sip shang sa wa ai ten hta e langai, chyeju dum ai lam re. Nambat lahkawng gaw da anhte mara hpe yin la ai lam. Dai a majaw anhte nawku jawng de sip shang sa ai. Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam hta e, anhte a myi man ni mani sumsai rai nna, nga ra ai da. Rai timung, dai ni anhte tsawra ai nu wa, kanu kawa hpung masha yawng gaw, grai ba ai majaw, nawku jawng sa yang pyi naw, mani na matu n gwi wa ai e. Ai, dai ngu yu wa, anhte nawku jawng sa ai gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ra ai, langai mi gaw anhte mara raw dat ra ai lam, shing nga ai majaw, anhte sa wa ai ten hta, chyeju dum na matu sa wa ai ten hta, anhte myi man ai gaw da, mani sumsai rai ra ai. Ya ngai gade tsun de, mani shi shagai nawk nga ai. Ni e, galoi mung mani taw nga ra, nawku jawng gaw lang lang re, nawku jawng sa wa yang, kap nna ngu nna, n pyaw zawn e ni. Rai timung, nawku jawng sa wa ngu hte gaw, gaw da, anhte myi man ni automatic gaw da ai. tsun nga lam ngai mu nga ai. Npu mali ntsa gaw dai re. Hkai num ni gaw, npu mali jawn yang, e ma mali na, shanhte gaw, dai layit mai ni rai ya. Ngai hkoi na, ngai shanhte masha nga ting na ting na, nang dum de shanhte sa wa ting. Ngai hkoi na, ngu yang, shaman da hte ngu na ye, ngai shanhte yu na ndai shakap ni su ai. Rai tim, anhte nawku jawng sa ai, dai hku galaw ra ai yaw, anhte sharin la ra lam ai ye, ndai gaw dai yawng hpe n pyaw ye, hkra kap sak ai ni gaw ai, anhte yawng pyaw wa. Dai hpe ngu na, nawku jawng sa ai, dai galaw ra nga anhte a asak hkrung lam gaw, sharai ra lam dai re. Nambat masum gaw hpa baw ta yang, dai ni anhte galaw daw jau ai lam hta, galaw ai lam hta e, anhte myit ra ai lam re, mi ngai tsun ai hku, anhte galaw kau dat ya ai lam hpe yu ai shaloi, masha shada da anhte hkarum shingtau ai lam ni hpe anhte yu ai shaloi, dai ni nang ngai anhte galaw ai lam gaw, dai nga ai i, i yaw galaw nga ai i, pastor ya sha kap sha mun hkawng ram ra law ngai ndai hkam jaw ga, dai hkam jaw ai. Ngu yu ga, n tam ai le ye, n hkam jaw mi num kai nga le ye. Rai tim law malap gaw, ang ta tsun nga dat jang gaw yak ai le, dai gaw ni, shada da anhte gaw da, anhte galaw ai lam gaw anhte hkrak re ra ai, aput angun re ai lam n nga ai gaw hte, Karai Kasang hpe daw jau ra ai lam hte anhte mu lu ai. Hpang jahtum hku na gaw, Karai Madu Yesu Hkristu anhte hpe, nang ngai anhte hpe chye ai n rai gaw, Yesu Hkristu gaw e, si mat ai, na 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 she anhte chye, dai wa she, AD 2000 wa si mat ai. Rai timung, anhte hpe ya ten du hkra, anhte yubak mara hpe raw kau ya ai gaw kadai ta? Madu Yesu Hkristu raw kau ya ai ngu hpe nang ngai anhte ya yawng chye nga ai ye. Rai timung, dai ni nang ngai anhte masha shada da, mara lu raw dat ya ta? N lu raw dat ya yaw, dai hku yaw, dai hku yaw, nung na lu. Dai anhte yaw ya, dai sadi ra ai. Chyeju dum ai, chyeju dum poi de anhte shang wa ai ten hpa e, manu mana ahkyak ai lam, ndai ni re. Dai re majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni nang ngai anhte a shagu hkungga chyeju dum ai lam gaw, du na ten hta, 2000 ya shani hta e, Karai Kasang a manam pyaw ai shagu hkungga byin hkra, dai ni anhte myit nna galaw sa wa ga, n-gun la ga, ngu nna, dai jahpat a mungga hpe e, dai na mungga na mungga hpe e, kachyi mi garan kachyan n-gun jawm la hku rai sai, yawng a ntsa hta Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi la ga. Karai Kasang Wa e, nang Wa hpung shingkang malawng sadang gaw chyoi pra nga lit ga, dai ni anhte nang Wa chyeju san san hte sha, mungga hpe hkam la lu sai, mungga shaman ai chyeju anhte hkungau shagu a ntsa hta nang gaw shaman ya rit. Dai ni anhte hkam la sai mungga hte maren, du na chyeju dum poi nhtoi hta e anhte galaw ra ai, anhte myit masin hta shajin ra ai lam ni hpe tup hkrak, mungga hte hkrak rai nna, lu shajin la lu nhtawm, nang Wa shawng hta e, hkungga daw jau ai aten hta e, nang Wa hka hpa shaman ya let, grau nna nang Wa ra tsaw awng sharawng ai hku sak hkrung chye hkawm sa lu ai, nhtoi htoi lu ai shadang sha shayi sha ni shabyin shatai ya rit ngu, dai hte hkrang la Madu Yesu Hkristu mying sang hta chyeju shakawn akyu ra hpyi ap da ga ai, tsaw htum ai Karai Kasang Wa e. Amen.